Bab 7, The Heights. Alif, Lam, Mim, Sa'ad. Al-Quran ini, sebuah kitab yang diturunkan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him dari Tuhanmu. Oleh itu, janganlah ada perasaan bimbang dalam dadamu mengenainya, supaya engkau memberi amaran dengan Al-Quran itu, kepada orang-orang yang ingkar, dan supaya menjadi peringatan bagi orang-orang yang beriman. Katakanlah kepada mereka wahai Muhammad peace be upon him, turutlah apa yang telah diturunkan kepada kamu dari Tuhan kamu dan janganlah kamu menurut pemimpin-pemimpin yang lain dari Allah, tetapi sayang amatlah sedikit kamu mengambil peringatan. Dan berapa banyak negeri yang kami binasakan, iaitu datang azab seksa kami menimpa penduduknya pada malam hari atau ketika mereka berehat pada tengah hari. Maka tidak ada yang mereka katakan ketika datangnya azab kami kepada mereka, melainkan mereka mengakui dengan berkata, sebenarnya kami adalah orang-orang yang zalim. Maka sesungguhnya kami Allah akan menyoal umat-umat yang telah diutuskan rasul-rasul kepada mereka dan sesungguhnya kami akan menyoal juga rasul-rasul itu. Kemudian sesungguhnya kami akan ceritakan kepada mereka, rasul-rasul dan umat-umatnya, dengan berdasarkan pengetahuan yang meliputi akan apa yang mereka lakukan, dan sememangnya kami tidak sekali-kali gaib, bahkan sentiasa mendengar, melihat dan mengetahui akan hal ehwal mereka. Dan timbangan amal pada hari itu adalah benar, maka sesiapa yang berat timbangan amalnya, yang baik, maka mereka itulah orang-orang yang berjaya. Dan sesiapa yang ringan timbangan amalnya, yang baik, maka mereka itulah orang-orang yang merugikan dirinya sendiri, dengan sebab mereka berlaku zalim terhadap ayat-ayat kami, dengan meletakkannya pada bukan tempatnya. Dan sesungguhnya kami telah menetapkan kamu, dan memberi kuasa, di bumi dan kami jadikan untuk kamu padanya, berbagai jalan penghidupan, supaya kamu bersyukur, tetapi amatlah sedikit kamu bersyukur. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan kamu, lalu kami membentuk rupa kamu, kemudian kami berfirman kepada malaikat-malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, lalu mereka sujud melainkan iblis, dia tidaklah termasuk dalam golongan yang sujud. Allah berfirman, apakah penghalangnya yang menyekatmu daripada sujud ketika aku perintahmu? Iblis menjawab, aku lebih baik daripada Adam engkau, wahai Tuhan, jadikan daku dari api sedang dia engkau jadikan dari tanah. Allah berfirman, turunlah engkau dari syurga ini, kerana tidak patut engkau berlaku sombong di dalamnya, oleh sebab itu keluarlah, sesungguhnya engkau dari golongan yang hina. Iblis berkata, berilah tempoh kepadaku hingga hari mereka dibangkitkan, hari kiamat. Allah berfirman, sesungguhnya engkau dari golongan yang diberi tempoh ke suatu masa yang tertentu. Iblis berkata, oleh kerana engkau, wahai Tuhan, menyebabkan daku tersesat, maka, demi sesungguhnya aku akan mengambil tempat menghalangi mereka, dari menjalani, jalanmu yang lurus. Kemudian aku datangi mereka, dari hadapan mereka serta dari belakang mereka, dan dari kanan mereka serta dari kiri mereka dan engkau tidak akan dapati kebanyakan mereka bersyukur. Allah berfirman, keluarlah engkau dari syurga sebagai makhluk yang terhina serta terusir. Sesungguhnya sesiapa di antara mereka yang menurutmu, tetaplah aku akan memenuhi neraka Jahanam dengan golongan kamu, yang derhaka, semuanya. Dan wahai Adam, tinggallah engkau dan isterimu di dalam syurga serta makanlah dari makanannya sepuas-puasnya apa sahaja kamu berdua sukai dan janganlah kamu hampiri pokok ini, jika kamu menghampirinya, maka akan menjadilah kamu dari orang-orang yang zalim.
Setelah itu maka syaitan membisikkan hasutan kepada mereka berdua supaya dapatlah dia menampakkan kepada mereka akan aurat mereka yang sekian lama tertutup dari pandangan mereka, sambil dia berkata, tidaklah Tuhan kamu melarang kamu daripada menghampiri pokok ini, melainkan kerana dia tidak suka kamu berdua menjadi malaikat atau menjadi dari orang-orang yang kekal selama-lamanya di dalam syurga. Dan dia bersumpah kepada keduanya, dengan berkata, sesungguhnya aku adalah dari mereka yang memberi nasihat kepada kamu berdua. Dengan sebab itu dapatlah dia menjatuhkan mereka berdua ke dalam larangan, dengan tipu dayanya. Setelah mereka memakan buah pohon itu, terdedahlah kepada mereka berdua aurat masing-masing dan mereka mulailah menutupnya dengan daun-daun dari syurga. Serta Tuhan mereka menyeru mereka, bukankah aku telah melarang kamu berdua dari pokok itu dan aku katakan kepada kamu, bahawa syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata. Mereka berdua merayu, wahai Tuhan kami telah menganiaya diri kami sendiri, dan kalau Engkau tidak mengampunkan kami dan memberi rahmat kepada kami, nescaya menjadilah kami dari orang-orang yang rugi. Allah berfirman, turunlah kamu semuanya, dengan keadaan setengah kamu menjadi musuh bagi setengahnya yang lain dan bagi kamu disediakan tempat kediaman di bumi dan juga diberi kesenangan hingga ke suatu ketika mati. Allah berfirman lagi, di bumi itu kamu hidup dan di situ juga kamu mati dan daripadanya pula kamu akan dikeluarkan, dibangkitkan hidup semula pada hari kiamat. Wahai anak-anak Adam, sesungguhnya kami telah menurunkan kepada kamu bahan-bahan untuk pakaian menutup aurat kamu dan pakaian perhiasan dan pakaian yang berupa takwa itulah yang sebaik-baiknya. Yang demikian itu adalah dari tanda-tanda limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepada hamba-hambanya supaya mereka mengenangnya dan bersyukur. Wahai anak-anak Adam, janganlah kamu diperdayakan oleh syaitan sebagaimana ia telah mengeluarkan kedua ibu bapa kamu dari syurga, sambil dia menyebabkan terlucutnya pakaian mereka berdua untuk memperlihatkan kepada mereka aurat mereka yang sebelum itu tertutup. Sesungguhnya syaitan dan kaumnya melihat kamu dengan keadaan yang kamu tidak dapat melihat mereka. Sesungguhnya kami telah menjadikan syaitan-syaitan itu teman rapat bagi orang-orang yang tidak beriman. Dan orang-orang yang tidak beriman itu, apabila mereka melakukan sesuatu perbuatan yang keji, mereka berkata, kami dapati datuk nenek kami mengerjakannya dan Allah perintahkan kami mengerjakannya. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, sesungguhnya Allah tidak sekali-kali menyuruh mengerjakan perbuatan yang keji. Patutkah kamu mengatakan terhadap Allah apa yang kamu tidak mengetahuinya? Katakanlah, Tuhanku menyuruh berlaku adil pada segala perkara, dan menyuruh supaya kamu hadapkan muka dan hati kamu kepada Allah, dengan betul pada tiap-tiap kali mengerjakan sembahyang dan beribadatlah dengan mengikhlaskan amal agama kamu kepadanya semata-mata kerana, sebagaimana dia telah menjadikan kamu pada mulanya, demikian pula kamu akan kembali kepadanya. Sebahagian dari umat manusia diberi hidayat petunjuk oleh Allah dengan diberi taufik untuk beriman dan beramal soleh, dan sebahagian lagi yang ingkar, berhadlah mereka ditimpa kesesatan dengan pilihan mereka sendiri, kerana sesungguhnya mereka telah menjadikan syaitan-syaitan itu pemimpin-pemimpin yang ditaati selain Allah. Serta mereka pula menyangka bahawa mereka berada dalam petunjuk hidayat. Wahai anak-anak Adam, pakailah pakaian kamu yang indah berhias pada tiap-tiap kali kamu ke tempat ibadat atau mengerjakan sembahyang, dan makanlah serta minumlah dan jangan pula kamu melampau, sesungguhnya Allah tidak suka akan orang-orang yang melampaui batas. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him,
Siapakah yang berani mengharamkan perhiasan Allah yang telah dikeluarkannya untuk hamba-hambanya dan demikian juga benda-benda yang baik lagi halal dari rezeki yang dikurniakannya? Katakanlah, semuanya itu ialah nikmat-nikmat untuk orang-orang yang beriman, dan juga yang tidak beriman, dalam kehidupan dunia. Nikmat-nikmat itu pula, hanya tertentu, bagi orang-orang yang beriman sahaja, pada hari kiamat. Demikianlah kami jelaskan ayat-ayat keterangan kami satu persatu bagi orang-orang yang mahu mengetahui. Katakanlah, sesungguhnya Tuhanku hanya mengharamkan perbuatan-perbuatan yang keji, samada yang nyata atau yang tersembunyi dan perbuatan dosa dan perbuatan menceroboh dengan tidak ada alasan yang benar dan diharamkannya, kamu mempersekutukan sesuatu dengan Allah sedang Allah tidak menurunkan sebarang bukti yang membenarkannya, dan diharamkannya, kamu memperkatakan terhadap Allah sesuatu yang kamu tidak mengetahuinya. Dan bagi tiap-tiap umat ada tempoh yang telah ditetapkan, maka apabila datang tempohnya, tidak dapat mereka dikemudiankan walau sesaat pun dan tidak dapat pula mereka didahulukan. Wahai anak-anak Adam, jika datang kepada kamu rasul-rasul dari kalangan kamu yang menceritakan kepada kamu ayat-ayat perintahku, maka sesiapa yang bertakwa dan memperbaiki amalnya, tidak ada kebimbangan, dari berlakunya kejadian yang tidak baik, terhadap mereka dan mereka pula tidak akan berduka cita. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat perintah kami dan yang angkuh, merasa dirinya lebih daripada mematuhinya, merekalah ahli neraka, mereka kekal di dalamnya. Maka tidak ada yang lebih zalim daripada orang yang berdusta terhadap Allah atau yang mendustakan ayat-ayatnya. Orang-orang itu akan mendapat bahagian mereka, di dunia, dari apa yang telah tersurat, bagi mereka, hingga apabila datang kepada mereka utusan-utusan kami, malaikat, yang mengambil nyawa mereka, bertanyalah malaikat itu, kepada mereka, manakah, makhluk-makhluk dan benda-benda, yang kamu sembah selain Allah? Mereka menjawab, semuanya itu telah hilang lenyap daripada kami dan mereka pula menjadi saksi terhadap diri mereka sendiri, bahawa mereka adalah orang-orang yang ingkar. Allah berfirman, masuklah kamu ke dalam neraka bersama-sama umat-umat yang terdahulu daripada kamu, dari jin dan manusia. Tiap-tiap satu umat yang masuk, mengutuk akan saudaranya, golongannya sendiri, hingga apabila mereka semua berhimpun di dalamnya, berkatalah golongan yang akhir mengenai golongan yang pertama di antara mereka, wahai Tuhan kami, mereka inilah yang telah menyesatkan kami, oleh itu berilah kepada mereka azab seksa yang berlipat ganda dari azab neraka. Allah berfirman, kamu masing-masing disediakan azab seksa yang berlipat ganda tetapi kamu tidak mengetahui. Dan berkatalah golongan pertama ketua-ketua di antara mereka kepada golongan yang akhir pengikut-pengikutnya, jika demikianlah hukuman Tuhan, maka tidak ada bagi kamu sebarang kelebihan atas kami. Allah berfirman, oleh itu rasalah kamu azab seksa disebabkan apa yang kamu telah usahakan. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat perintah kami dan yang angkuh, merasa dirinya lebih daripada mematuhinya, tidak sekali-kali akan dibukakan bagi mereka pintu-pintu langit dan mereka tidak akan masuk syurga sehingga unta masuk di lubang jarum dan demikianlah kami membalas orang-orang yang melakukan kesalahan. Disediakan untuk mereka hamparan-hamparan dari api neraka dan di atas mereka lapisan-lapisan penutup dari api neraka, dan demikianlah kami membalas orang-orang yang zalim disebabkan keingkarannya. Dan orang-orang yang beriman serta beramal soleh, dengan tidak menjadi keberatan kepada mereka kerana kami tidak memberati diri seseorang, dengan kewajipan, melainkan sekadar yang terdaya olehnya, merekalah ahli syurga, mereka kekal di dalamnya.
Dan kami cabutkan segala dendam dan hasad dengki dari hati mereka, di dalam syurga, yang mengalir beberapa sungai di bawah tempat masing-masing dan mereka pula bersyukur dengan berkata, segala puji tertentu bagi Allah yang telah memberi hidayat petunjuk untuk mendapat nikmat-nikmat ini, padahal kami tidak sekali-kali akan memperoleh petunjuk kalau Allah tidak memimpin kami, dengan taufiknya, sesungguhnya telah datang rasul-rasul Tuhan kami dengan membawa kebenaran. Dan mereka diseru, itulah syurga yang diberikan kamu mewarisinya dengan sebab apa yang kamu telah kerjakan. Dan apabila ahli-ahli syurga itu berada di tempat masing-masing, berserulah mereka kepada ahli neraka dengan berkata, sesungguhnya kami telah dapati apa yang telah dijanjikan kepada kami oleh Tuhan kami, semuanya betul. Maka adakah kamu juga telah dapati apa yang telah dijanjikan oleh Tuhan kamu itu semuanya betul? Mereka menjawab, benar ada. Kemudian berserulah penyeru, malaikat, di antara mereka kedua-dua puak itu, menyatakan, bahawa laknat Allah tertimpa ke atas orang-orang yang zalim. Iaitu mereka yang menghalang dirinya sendiri dan juga orang lain dari menurut jalan Allah dan mencari helah menjadikan jalan itu bengkok terpesong, sedang mereka pula tidak percayakan hari akhirat. Dan di antara keduanya, syurga dan neraka, ada tembok Al-A'raf yang menjadi pendinding dan di atas tembok Al-A'raf itu ada sebilangan orang-orang lelaki yang mengenal tiap-tiap seorang dari ahli-ahli syurga dan neraka itu, dengan tanda masing-masing dan mereka pun menyeru ahli syurga, dengan memberi salam katanya, Salamun alaikum, salam sejahtera kepada kamu. Sedang mereka sendiri belum lagi masuk syurga, padahal mereka ingin sangat memasukinya. Dan apabila dialihkan pandangan mereka ke arah ahli neraka, mereka berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, janganlah engkau jadikan kami bersama orang-orang yang zalim. Dan orang-orang yang berada di atas tembok Al-A'raf menyeru beberapa orang ketua kaum kafir, yang mereka kenal dengan tandanya, dengan berkata, nampaknya kumpulan kamu yang ramai, atau kekayaan kamu yang besar, dan juga segala apa yang kamu sombongkan dahulu tidak dapat menolong kamu. Mereka bertanya pula kepada ketua-ketua kaum kafir itu dengan berkata, itukah orang-orang yang kamu ejek-ejek dahulu dan kamu bersumpah bahawa mereka tidak akan beroleh rahmat dari Allah? Sekarang dikatakan kepada mereka, masuklah kamu ke dalam syurga, tidak ada kebimbangan, dari berlakunya sesuatu yang tidak baik terhadap kamu dan kamu pula tidak akan berduka cita. Dan Tuhan menerangkan pula kehinaan ahli neraka dengan firman-Nya, ahli neraka menyeru ahli syurga, dengan berkata, limpahkanlah kepada kami sedikit dari air atau dari rezeki, makanan, yang telah dikurniakan Allah kepada kamu. Mereka ahli syurga, menjawab, sesungguhnya Allah telah haramkan kedua-duanya atas orang-orang kafir. Tuhan berfirman, orang-orang kafir itu ialah orang-orang yang menjadikan perkara-perkara agama mereka sebagai hiburan yang melalaikan dan permainan dan orang-orang yang telah terpedaya dengan kehidupan dunia, segala kemewahannya dan kelazatannya. Oleh itu, pada hari ini, hari kiamat, kami lupakan, tidak hiraukan, mereka sebagaimana mereka telah lupa, tidak hiraukan persiapan-persiapan untuk menemui hari mereka ini dan juga kerana mereka selalu mengingkari ayat-ayat keterangan kami. Dan sesungguhnya kami telah datangkan kepada mereka sebuah kitab Al-Quran yang kami telah menjelaskannya satu persatu berdasarkan pengetahuan kami yang meliputi segala-galanya untuk menjadi hidayat petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang mahu beriman.
Tidak ada perkara yang mereka tunggu-tunggukan melainkan akibat atau kesudahan apa yang telah dijanjikan oleh Allah di dalam Al-Quran, pada hari datangnya apa yang telah dijanjikan dalam Al-Quran itu, pada hari kiamat kelak, berkatalah orang-orang yang telah melupakannya, yang tidak menghiraukannya dalam dunia, dahulu, sesungguhnya telah datang Rasul-Rasul Tuhan kami dengan membawa kebenaran, maka adakah untuk kami pemberi syafaat supaya mereka memberi syafaat bagi kami atau, bolehkah kami dikembalikan ke dunia, supaya kami dapat beramal, lain daripada apa yang kami telah kerjakan. Sesungguhnya mereka telah merugikan diri mereka sendiri dan telah lenyaplah dari mereka perkara-perkara yang mereka ada-adakan dahulu. Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa lalu Dia bersemayam di atas arash, Dia melindungi malam dengan siang yang mengiringinya dengan deras, silih berganti, dan Dia pula yang menciptakan matahari dan bulan serta bintang-bintang, semuanya tunduk kepada perintahnya. Ingatlah, kepada Allah jualah tertentu urusan menciptakan sekalian makhluk, dan urusan pemerintahan. Maha suci Allah yang mencipta dan mentadbirkan sekalian alam. Berdoalah kepada Tuhan kamu dengan merendah diri dan dengan suara perlahan-lahan. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang melampaui batas. Dan janganlah kamu berbuat kerosakan di bumi sesudah Allah menyediakan segala yang membawa kebaikan padanya dan berdoalah kepadanya dengan perasaan bimbang, kalau tidak diterima, dan juga dengan perasaan terlalu mengharapkan, supaya makbul. Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat kepada orang-orang yang memperbaiki amalannya. Dan Dialah Allah yang menghantarkan angin sebagai pembawa berita yang menggembirakan sebelum kedatangan rahmatnya, iaitu hujan, hingga apabila angin itu membawa awan mendung, kami halakan ia ke negeri yang mati, ke daerah yang kering kontang, lalu kami turunkan hujan dengan awan itu, kemudian kami keluarkan dengan air hujan itu berbagai-bagai jenis buah-buahan. Demikianlah pula kami menghidupkan semula orang-orang yang telah mati, supaya kamu beringat mengambil pelajaran daripadanya. Dan negeri yang baik, tanahnya, tanaman-tanamannya tumbuh, subur, dengan izin Allah dan negeri yang tidak baik, tanahnya, tidak tumbuh tanamannya melainkan dengan keadaan bantut. Demikianlah kami menerangkan tanda-tanda kemurahan dan kekuasaan kami dengan berbagai cara bagi orang-orang yang mahu bersyukur. Sesungguhnya kami telah mengutuskan Nabi Nuh kepada kaumnya, lalu berkatalah ia, wahai kaumku, sembahlah kamu akan Allah, sebenarnya tidak ada Tuhan bagi kamu selain daripadanya. Sesungguhnya aku bimbang, kamu akan ditimpa azab hari yang besar, hari kiamat. Ketua-ketua dari kaumnya berkata, sesungguhnya kami nampakmu, wahai Nuh, berada dalam kesesatan yang nyata. Nabi Nuh menjawab, wahai kaumku, tidak ada padaku sebarang kesesatan, tetapi aku adalah seorang rasul dari Tuhan sekalian alam. Tugasku, menyampaikan kepada kamu perintah-perintah yang diutuskan oleh Tuhanku, serta aku memberi nasihat kepada kamu, sedang aku mengetahui, melalui wahyu, dari Allah akan apa yang kamu tidak mengetahuinya. Adakah kamu merasa ragu-ragu dan hairan tentang datangnya kepada kamu nasihat pengajaran dari Tuhan kamu melalui seorang lelaki dari golongan kamu, untuk memberi peringatan kepada kamu dan supaya kamu bertakwa dan juga supaya kamu beroleh rahmat? Mereka terus mendustakannya, lalu kami selamatkan dia dan orang-orang yang bersamanya di dalam bahtera dan kami karamkan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Sesungguhnya mereka adalah kaum yang buta, mata hatinya daripada melihat kebenaran. Dan kepada kaum Ad, kami utuskan saudara mereka, Nabi Hud. Dia berkata, wahai kaumku,
Sembahlah kamu akan Allah, sebenarnya, tidak ada Tuhan bagi kamu selain daripadanya. Oleh itu, tidakkah kamu mahu bertakwa kepadanya? Ketua-ketua yang kafir dari kaumnya berkata, sesungguhnya kami, wahai Hud, nampakmu berada dalam kebodohan dan sesungguhnya kami fikir engkau adalah dari orang-orang yang berdusta. Nabi Hud menjawab, wahai kaumku, tidak ada padaku sebarang kebodohan, tetapi aku adalah seorang rasul dari Tuhan sekalian alam. Tugasku, menyampaikan kepada kamu akan perintah-perintah yang diutuskan oleh Tuhanku dan aku adalah pemberi nasihat yang amanah bagi kamu. Adakah kamu merasa ragu-ragu dan hairan tentang datangnya kepada kamu nasihat pengajaran dari Tuhan kamu, melalui seorang lelaki dari golongan kamu, untuk memberi peringatan kepada kamu? Dan kenanglah ketika Allah menjadikan kamu alifah-alifah sesudah kaum Nabi Nuh dan Allah telah menambahkan kamu kelebihan dan kekuatan pada bentuk kejadian tubuh kamu. Maka kenanglah akan nikmat-nikmat Allah supaya kamu berjaya. Mereka berkata, adakah engkau datang kepada kami supaya kami hanya menyembah Allah semata-mata dan meninggalkan apa yang pernah disembah oleh datuk nenek kami? Kami tidak akan menurut, maka datangkanlah azab yang engkau janjikan kepada kami, jika betul engkau dari orang-orang yang benar. Nabi Hud menjawab, sesungguhnya telah tetaplah kamu akan ditimpa azab dan kemurkaan dari Tuhan kamu. Adakah kamu hendak berbahas denganku mengenai nama-nama yang hanya kamu dan nenek moyang kamu menamakannya, sedang Allah tidak sekali-kali menurunkan sebarang bukti yang membenarkannya? Maka tunggulah kedatangan azab itu, sesungguhnya aku juga dari orang-orang yang turut menunggu bersama-sama kamu. Maka kami selamatkan dia dan orang-orang yang bersamanya, dengan rahmat dari kami dan kami, binasakan serta putuskan keturunan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan mereka bukanlah orang-orang yang beriman. Dan kepada kaum Thamud, kami utuskan, saudara mereka, Nabi Soleh. Dia berkata, wahai kaumku, sembahlah kamu akan Allah, sebenarnya, tiada Tuhan bagi kamu selain daripadanya. Sesungguhnya telah datang kepada kamu keterangan yang nyata, mukjizat dari Tuhan kamu, ini adalah seekor unta betina, dari Allah sebagai keterangan bagi kamu, membuktikan kebenaranku. Oleh itu, biarkanlah unta itu mencari makan di bumi Allah dan janganlah kamu menyentuhnya dengan sesuatu yang menyakitinya, kalau kamu menyentuhnya, maka kamu akan ditimpa azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Dan kenanglah ketika Allah menjadikan kamu alifah-alifah sesudah kaum Ad, dan ditempatkannya kamu di bumi, dengan diberi kemudahan untuk kamu mendirikan istana-istana di tanahnya yang rata dan kamu memahat gunung ganangnya untuk dijadikan rumah. Maka kenangkanlah nikmat-nikmat Allah itu dan janganlah kamu bermaharajalela melakukan kerosakan di muka bumi. Ketua-ketua yang sombong takbur dari kaumnya berkata kepada orang-orang yang dipandang lemah yaitu orang-orang yang telah beriman di antara mereka, tahukah kamu bahawa Soleh itu diutus dari Tuhannya? Mereka menjawab, sesungguhnya kami beriman kepada apa yang dia diutus untuk menyampaikannya. Orang-orang yang sombong takbur itu berkata, sesungguhnya kami tetap ingkar akan orang yang kamu beriman kepadanya. Maka mereka pun menyembelih unta itu dan mereka menderhaka terhadap perintah Tuhan mereka, sambil berkata, hai Soleh, datangkanlah azab yang engkau telah janjikan kepada kami, jika betul engkau dari rasul-rasul yang diutus oleh Allah. Oleh itu, mereka pun dibinasakan oleh gempa bumi, lalu menjadilah mereka mayat-mayat yang tersungkur di tempat tinggal masing-masing. Maka Nabi Soleh pun meninggalkan mereka sambil berkata, wahai kaumku,
Aku telah menyampaikan kepada kamu perutusan Tuhanku dan aku telah memberi nasihat kepada kamu, tetapi kamu tidak suka kepada orang-orang yang memberi nasihat. Dan Nabi Lut juga kami utuskan. Ingatlah ketika dia berkata kepada kaumnya, patutkah kamu melakukan perbuatan yang keji, yang tidak pernah dilakukan oleh seorang pun dari penduduk alam ini sebelum kamu? Sesungguhnya kamu mendatangi lelaki untuk memuaskan nafsu syahwat kamu dengan meninggalkan perempuan, bahkan kamu ini adalah kaum yang melampaui batas. Dan tidak ada jawab dari kaumnya selain daripada berkata, usirlah mereka, Nabi Lut dan pengikut-pengikutnya yang taat, dari bandar kamu ini, sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang mendakwa, mensucikan diri. Maka kami selamatkan dia dan keluarganya, serta pengikut-pengikutnya, melainkan isterinya, adalah dia dari orang-orang yang dibinasakan. Dan kami telah menghujani mereka dengan hujan, batu yang membinasakan. Oleh itu, lihatlah, bagaimana akibat orang-orang yang melakukan kesalahan. Dan kepada penduduk Madian, kami utuskan, saudara mereka Nabi Syuaib. Dia berkata, wahai kaum, sembahlah kamu akan Allah, sebenarnya, tiada Tuhan bagi kamu selain daripadanya. Sesungguhnya telah datang kepada kamu keterangan yang nyata dari Tuhan kamu. Oleh itu, sempurnakanlah sukatan dan timbangan dan janganlah kamu kurangkan bagi manusia akan benda-benda dan perkara-perkara yang menjadi haknya, dan janganlah kamu berbuat kerosakan di muka bumi sesudah Allah menjadikannya makmur teratur, dengan sebaik-baiknya. Yang demikian itu lebih baik bagi kamu jika betul kamu orang-orang yang beriman. Dan janganlah kamu duduk pada tiap-tiap jalan lalu lalang, dengan menakut-nakutkan dan menghalangi orang-orang yang beriman dari melalui jalan Allah dan kamu pula menghendaki supaya jalan Allah itu bengkok terpesong dan ingatlah semasa kamu dahulu sedikit bilangannya lalu Allah menjadikan kamu kembang ramai, serta perhatikanlah bagaimana akibat orang-orang yang berbuat kerosakan. Dan jika ada segolongan dari kamu beriman kepada wahyu, perintah-perintah Allah, yang aku telah diutuskan untuk menyampaikannya dan segolongan lagi tidak beriman, maka sabarlah sehingga Allah menjalankan hukumnya di antara kita semua dan Dialah jua sebaik-baik hakim. Ketua-ketua yang sombong takbur dari kaum Nabi Syuaib berkata, sesungguhnya kami akan mengusirmu wahai Syuaib dan orang-orang yang beriman yang menjadi pengikut-pengikutmu dari negeri kami ini atau kamu berpindah kepada agama kami. Nabi Syuaib menjawab, adakah kamu hendak melakukan yang demikian, sekalipun kami tidak menyukainya? Sesungguhnya, bermakna, kami berdusta terhadap Allah, jika kami berpindah kepada agama kamu sesudah Allah menyelamatkan kami daripadanya dan tidaklah harus kami berpindah kepadanya sama sekali, kecuali jika Allah Tuhan kami, menghendakinya. Pengetahuan Tuhan kami meliputi akan tiap-tiap sesuatu. Kepada Allah jualah kami bertawakal. Wahai Tuhan kami, hukumkanlah antara kami dan kaum kami dengan kebenaran keadilan, kerana Engkau jualah sebaik-baik hakim. Dan berkatalah pula ketua-ketua yang kafir dari kaum Nabi Syuaib kepada orang ramai, sesungguhnya jika kamu mengikut Syuaib nescaya kamu dengan perbuatan yang demikian menjadilah orang-orang yang rugi. Maka mereka dibinasakan oleh gempa, lalu menjadilah mereka mayat-mayat yang tersungkur di tempat masing-masing. Orang-orang yang mendustakan Nabi Syuaib punah ranah, seolah-olah mereka tidak pernah mendiami negeri itu. Orang-orang yang mendustakan Nabi Syuaib, merekalah orang-orang yang rugi. Kemudian Nabi Syuaib meninggalkan mereka sambil berkata, wahai kaumku, sesungguhnya aku telah menyampaikan kepada kamu perintah-perintah Tuhanku dan aku telah memberi nasihat kepada kamu.
Oleh itu, tidaklah aku merasa sedih terhadap orang-orang kafir yang telah binasa itu. Dan Tuhan berfirman, kami tidak mengutus dalam sesebuah negeri seorang nabi yang didustakan oleh penduduknya, melainkan kami timpakan mereka dengan kesusahan, kesempitan hidup, dan penderitaan, penyakit, supaya mereka tunduk merendah diri, insaf dan tidak berlaku sombong takbur. Setelah mereka tidak juga insaf, kami gantikan kesusahan itu dengan kesenangan hingga mereka kembang biak serta senang lenang, dan berkata, dengan angkuhnya, sesungguhnya nenek moyang kita juga pernah merasai kesusahan dan kesenangan, sebagaimana yang kita rasakan. Lalu kami timpakan mereka dengan azab seksa, secara mengejut dan mereka tidak menyedarinya. Dan Tuhan berfirman lagi, sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa, tentulah kami akan membuka kepada mereka pintu pengurniaan yang melimpah-limpah berkatnya dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan rasul kami, lalu kami timpakan mereka dengan azab seksa disebabkan apa yang mereka telah usahakan. Patutkah penduduk negeri-negeri itu bersedap hati, serta merasa aman daripada kedatangan azab kami kepada mereka pada malam hari, semasa mereka sedang tidur? Atau patutkah penduduk negeri-negeri itu bersedap hati, serta merasa aman daripada kedatangan azab kami kepada mereka pada siang hari, semasa mereka sedang leka bermain-main? Patutkah mereka bersukaria sehingga mereka merasa aman akan rancangan buruk, balasan azab yang diatur oleh Allah? Kerana sebenarnya tidak ada yang merasa aman dari rancangan buruk, balasan azab yang diatur oleh Allah itu melainkan orang-orang yang rugi. Adakah yang demikian itu tersembunyi dan tidak jelas kepada orang-orang yang mewarisi negeri itu sesudah penduduknya hilang lenyap kerana ditimpa bencana, bahawa kalau kami kehendaki tentulah kami akan menimpakan mereka pula dengan azab disebabkan dosa-dosa mereka dan kami meteraikan di atas hati mereka sehingga mereka tidak dapat mendengar nasihat-nasihat pengajaran. Negeri-negeri yang telah kami binasakan itu, kami ceritakan sebahagian dari khabar beritanya kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, dan sesungguhnya telah datang kepada mereka rasul-rasul mereka dengan keterangan-keterangan yang nyata, mukjizat, sesudah itu mereka tidak juga beriman kepada apa yang mereka telah mendustakannya dahulu. Demikianlah Allah meteraikan di atas hati orang-orang yang kafir. Dan kami tidak mendapati bagi kebanyakan mereka sebarang janji yang ditepati, dan kami tidak mendapati kebanyakan mereka melainkan orang-orang yang fasik. Kemudian kami mengutuskan Nabi Musa selepas rasul-rasul itu, dengan membawa ayat-ayat kami kepada Firaun dan ketua-ketua kaumnya, lalu mereka berlaku zalim ingkar akan ayat-ayat itu. Maka perhatikanlah bagaimana kesudahan orang-orang yang berbuat kerosakan. Dan berkatalah Nabi Musa, hai Firaun, sesungguhnya aku ini adalah seorang rasul dari Tuhan sekalian alam. Sudah semestinya aku tidak mengatakan sesuatu terhadap Allah melainkan yang benar. Sesungguhnya aku datang kepada kamu dengan membawa keterangan yang nyata dari Tuhan kamu. Oleh itu, bebaskanlah kaum Bani Israel menyertai aku ke Palestin. Firaun menjawab, kalau betul engkau datang dengan membawa sesuatu mukjizat maka bawalah ia, supaya aku melihatnya, jika betul engkau dari orang-orang yang benar. Nabi Musa pun mencampakkan tongkatnya, maka tiba-tiba tongkatnya itu menjadi seekor ular yang jelas nyata. Dan Nabi Musa mengeluarkan tangannya, tiba-tiba tangannya menjadi putih, bersinar-sinar, bagi orang-orang yang melihatnya.
Berkatalah ketua-ketua dari kaum Firaun, sesungguhnya orang ini, Musa, ialah seorang ahli sihir yang mahir. Dia bertujuan hendak mengeluarkan kamu dari negeri kamu. Firaun bertanya, oleh itu, apa yang kamu syorkan? Mereka berkata, tangguhkanlah dia dan saudaranya, daripada dijatuhkan sebarang hukuman, serta utuslah ke bandar-bandar, di merata-rata negeri Mesir untuk mengumpulkan ahli-ahli sihir. Yang kelak akan membawa kepadamu segala ahli sihir yang mahir. Dan datanglah ahli-ahli sihir itu kepada Firaun lalu berkata, sungguhkah kami akan beroleh upah, kalau kami dapat mengalahkannya? Firaun menjawab, benar, kamu akan mendapat upah, dan kamu sesungguhnya akan menjadi, dari orang-orang yang damping, denganku. Mereka berkata, hai Musa, engkaukah yang akan mencampakkan tongkatmu lebih dahulu, atau kamikah yang akan mencampakkan lebih dahulu? Nabi Musa menjawab, campakkanlah kamu dahulu. Maka apabila mereka mencampakkan tongkat-tongkat dan tali masing-masing, mereka menyilap mata orang ramai dan menjadikan orang-orang itu merasa gerun, serta mereka melakukan sihir yang besar, keadaan dan caranya. Dan kami wahyukan kepada Nabi Musa, campakkanlah tongkatmu. Maka tiba-tiba tongkat itu menelan apa yang mereka pura-pura adakan, dengan sihir mereka. Maka sabitlah kebenaran, mukjizat Nabi Musa, dan batallah sihir, yang mereka telah lakukan. Oleh itu, kalahlah Firaun dan ketua-ketua kaumnya di situ dan kembalilah mereka dengan keadaan yang hina. Dan kemenangan Nabi Musa menjadikan ahli-ahli sihir itu dengan sendirinya merebahkan diri mereka sujud. Sambil berkata, kami beriman kepada Tuhan sekalian alam. Iaitu Tuhan bagi Nabi Musa dan Nabi Harun. Firaun berkata, patutkah kamu beriman kepadanya sebelum aku memberi izin kepada kamu? Sesungguhnya ini adalah perbuatan tipu daya yang kamu lakukan dalam bandar ini kerana kamu hendak mengeluarkan penduduknya daripadanya. Oleh itu, kamu akan mengetahui akibatnya. Demi sesungguhnya, aku akan memotong tangan dan kaki kamu dengan bersilang, kemudian aku akan memalang kamu semuanya. Mereka menjawab, sesungguhnya kami tidak gentar, kerana kepada Tuhan kamilah kembalinya kami, dan kepadanyalah kami mengharapkan keampunan dan rahmat-Nya. Dan tidaklah engkau, hai Firaun, marah, dan bertindak menyeksa kami melainkan kerana kami beriman kepada ayat-ayat Tuhan kami, ketika sampainya kepada kami. Mereka berdoa, wahai Tuhan kami, limpahkanlah kesabaran kepada kami dan matikanlah kami dalam keadaan Islam, berserah bulat-bulat kepadamu. Dan berkatalah pula ketua-ketua dari kaum Firaun, adakah engkau, wahai Firaun, hendak membiarkan Musa dan kaumnya untuk melakukan kerosakan di bumi Mesir, dan meninggalkanmu serta apa-apa yang dipuja olehmu? Firaun menjawab, kita akan membunuh anak-anak lelaki mereka dan kita biarkan hidup anak-anak perempuan mereka dan kita tetap menguasai, menundukkan mereka. Pengikut-pengikut Nabi Musa merayu, lalu Musa berkata kepada kaumnya, mintalah pertolongan kepada Allah dan bersabarlah, sesungguhnya bumi ini kepunyaan Allah, diwariskannya kepada sesiapa yang dikehendakinya dari hamba-hambanya dan kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Mereka berkata, kami telah dianiaya dan diperhambakan oleh Firaun, sebelum engkau datang kepada kami dan sesudah engkau datang kepada kami.
Nabi Musa menjawab, mudah-mudahan Tuhan kamu akan membinasakan musuh kamu dan menjadikan kamu alifah di bumi, kemudian Dia akan memerhati bagaimana pula perbuatan kamu. Dan sesungguhnya kami telah menimpakan Firaun dan kaumnya dengan musim kemarau dan kekurangan buah-buahan, supaya mereka insaf mengambil pelajaran. Kemudian apabila datang kepada mereka kesenangan mereka berkata, ini ialah hasil usaha kami dan jika mereka ditimpa kesusahan, mereka mengatakan nahas dan malang itu disebabkan oleh Nabi Musa dan pengikut-pengikutnya. Tuhan berfirman, ketahuilah, sesungguhnya nahas dan malang mereka itu hanya ditetapkan di sisi Allah, akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Dan mereka berkata, walau apa sahaja, jenis-jenis keterangan, mukjizat, yang engkau bawa kepada kami, wahai Musa, untuk menjalankan sihirmu kepada kami, maka kami tidak sekali-kali akan beriman kepadamu. Allah berfirman, kami pun menghantarkan kepada mereka taufan dan belalang, dan kutu dan katak dan darah, sebagai tanda-tanda dan bukti yang jelas nyata, maka mereka juga tetap berlaku sombong takbur dan menjadi kaum yang menderhaka. Dan apabila azab yang tersebut itu menimpa mereka, mereka merayu dengan berkata, wahai Musa, pohonkanlah kepada Tuhanmu untuk kami dengan kehormatan, pangkat Nabi yang diberikannya kepadamu, yang menjadikan permohonanmu sentiasa makbul. Sesungguhnya jika engkau hapuskan azab itu daripada kami, tentulah kami akan beriman kepadamu dan sudah tentu kami akan membebaskan kaum Bani Israel pergi bersamamu. Tuhan berfirman, setelah kami hapuskan azab itu daripada mereka, hingga ke suatu masa yang tertentu yang mereka sampai kepadanya, tiba-tiba mereka mencabuli janjinya. Maka kami pun membalas mereka, lalu kami menenggelamkan mereka di laut dengan sebab mereka mendustakan ayat-ayat kami dan mereka sentiasa lalai daripadanya. Dan kami wariskan kepada kaum Bani Israel yang telah tertindas itu akan daerah-daerah timur bumi, Palestin, dan daerah-daerah baratnya, yang kami telah melimpahkan berkat padanya dan telah sempurnalah kalimah Allah, janjinya, yang baik kepada kaum Bani Israel kerana kesabaran mereka, semasa mereka ditindas oleh Firaun, dan kami telah hancurkan apa yang telah dibuat oleh Firaun dan kaumnya dan apa yang mereka telah dirikan, dari bangunan-bangunan yang tinggi. Dan kami bawakan Bani Israel ke sebarang laut merah itu lalu mereka sampai kepada suatu kaum yang sedang menyembah berhala-berhalanya. Melihatkan yang demikian, mereka, Bani Israel, berkata, wahai Musa buatlah untuk kami suatu Tuhan, berhala, sebagaimana mereka mempunyai beberapa Tuhan. Nabi Musa menjawab, sesungguhnya kamu ini adalah kaum yang jahil. Sesungguhnya mereka penyembah-penyembah berhala itu, akan dihancurkan apa yang mereka berada di dalamnya, dari perbuatan syirik, dan tetaplah salahnya apa yang mereka kerjakan itu. Nabi Musa berkata lagi, patutkah aku mencari Tuhan untuk kamu selain dari Allah, padahal Dia telah melebihkan kamu atas sekalian manusia, yang sezaman dengan kamu, dengan berbagai nikmat yang telah dikurniakannya kepada kamu. Dan Tuhan berfirman, ingatlah ketika kami selamatkan kamu dari Firaun dan kaumnya, yang menyeksa kamu dengan azab seksa yang seberat-berat dan seburuk-buruknya, mereka membunuh anak-anak lelaki kamu dan membiarkan hidup anak-anak perempuan kamu dan ingatlah bahawa, yang demikian itu mengandungi cubaan yang besar dari Tuhan kamu.
Dan kami telah janjikan masa kepada Nabi Musa untuk memberikan Taurat selama 30 malam, serta kami genapkan jumlahnya dengan 10 malam lagi, lalu sempurnalah waktu yang telah ditentukan oleh Tuhannya 40 malam dan berkatalah Nabi Musa kepada saudaranya Nabi Harun, semasa keluar menerima Taurat, gantikanlah aku dalam urusan memimpin kaumku dan perbaikilah keadaan mereka sepeninggalanku, dan janganlah engkau menurut jalan orang-orang yang melakukan kerosakan. Dan ketika Nabi Musa datang pada waktu yang kami telah tentukan itu dan Tuhannya berkata-kata dengannya, maka Nabi Musa merayu dengan berkata, "Wahai Tuhanku, perlihatkanlah kepadaku Zatmu yang Maha Suci, supaya aku dapat melihatmu." Allah berfirman, engkau tidak sekali-kali akan sanggup melihatku, tetapi pandanglah ke gunung itu, maka kalau dia tetap berada di tempatnya, nescaya engkau akan dapat melihatku. Setelah Tuhannya, Tajala, menzahirkan kebesarannya kepada gunung itu, maka tajalinya, menjadikan gunung itu hancur lebur dan Nabi Musa pun jatuh pengsan. Setelah dia sedar semula, berkatalah ia, "Maha suci engkau, wahai Tuhanku, aku bertaubat kepadamu dan akulah orang yang awal pertama beriman pada zamanku." Allah berfirman, "Wahai Musa, sesungguhnya aku memilihmu melebihi umat manusia yang ada pada zamanmu, dengan membawa perutusanku, kitab Taurat, dan dengan kalamku. Oleh itu, terimalah apa yang aku kurniakan kepadamu dan jadikanlah dirimu dari orang-orang yang bersyukur." Dan kami telah menuliskan bagi Nabi Musa pada luh-luh Taurat itu, dari pelbagai jenis nasihat pengajaran dan penjelasan bagi tiap-tiap sesuatu, dasar syariat dan hukum-hukumnya. Oleh itu, terimalah dia, dan amalkanlah wahai Musa, dengan bersungguh-sungguh dan suruhlah kaummu berpegang, serta mengamalkan, yang sebaik-baiknya, iaitu suruhan-suruhannya. Aku akan perlihatkan kepada kamu akan negeri orang-orang yang fasik derhaka. Aku akan memalingkan hati orang-orang yang sombong takbur di muka bumi dengan tiada alasan yang benar dari memahami ayat-ayatku yang menunjukkan kekuasaanku, dan mereka yang bersifat demikian, jika mereka melihat sebarang keterangan, bukti, mereka tidak beriman kepadanya, dan jika mereka melihat jalan yang membawa kepada hidayat petunjuk, mereka tidak mengambilnya sebagai jalan yang dilalui, dan sebaliknya jika mereka melihat jalan kesesatan, mereka terus mengambilnya sebagai jalan yang dilalui. Yang demikian itu, kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami dan mereka sentiasa lalai daripadanya. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan pertemuan hari akhirat, gugurlah amal-amal mereka yang baik. Mereka tidak diberikan balasan pada hari akhirat, melainkan bagi apa yang mereka telah kerjakan dari perbuatan kufur dan maksiat. Dan kaum Nabi Musa, sesudah dia pergi ke Gunung Tursina, mereka membuat dari barang-barang emas perhiasan mereka patung anak lembu yang bertubuh dan bersuara. Allah berfirman, tidakkah mereka memikirkan bahawa patung itu tidak dapat berkata-kata dengan mereka dan tidak dapat juga menunjukkan jalan kepada mereka? Mereka menjadikannya berhala yang disembah, dan sememangnya mereka adalah orang-orang yang melakukan kezaliman. Dan setelah mereka menyesal akan apa yang mereka lakukan, dan mengetahui bahawa mereka telah sesat, berkatalah mereka, sesungguhnya jika Tuhan kami tidak memberi rahmat kepada kami dan mengampunkan kami, nescaya menjadilah kami dari orang-orang yang rugi. Dan apabila Nabi Musa kembali kepada kaumnya dengan marah dan dukacita, berkatalah ia, amatlah buruknya apa yang telah kamu lakukan sepeninggalanku, mengapa kamu terburu-buru, tidak menunggu perintah Tuhan kamu? Dan dia meletakkan luh-luh yang mengandungi tulisan Taurat itu serta dia memegang rambut kepala saudaranya, Nabi Harun, sambil menariknya kepadanya. Nabi Harun berkata, wahai anak ibuku,
Sesungguhnya kaum Bani Israel memandangku lemah dan nyaris-nyaris mereka membunuhku ketika aku melarang mereka. Oleh itu, janganlah engkau menjadikan musuh bergembira melihat tempelakmu terhadapku dan janganlah engkau jadikan daku termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim. Nabi Musa berdoa dengan berkata, "Wahai Tuhanku, ampunkanlah bagiku dan bagi saudaraku dan masukkanlah kami ke dalam rahmat-Mu, kerana Engkaulah sahaja yang maha mengasihani dari segala yang lain mengasihani." Sesungguhnya orang-orang yang menyembah patung anak lembu itu, akan ditimpa kemurkaan dari Tuhan mereka dan kehinaan dalam kehidupan dunia dan demikianlah kami membalas orang-orang yang mengada-adakan perkara yang tidak benar. Dan orang-orang yang melakukan kejahatan kemudian mereka bertaubat sesudah itu dan beriman, maka, sesungguhnya Tuhanmu sesudah itu maha pengampun, lagi maha mengasihani. Dan apabila kemarahan Nabi Musa itu reda, dia pun mengambil luh-luh Taurat itu yang dalam naskahnya terkandung petunjuk dan rahmat, bagi orang-orang yang bersungguh-sungguh takut kepada Tuhan mereka, daripada melanggar perintahnya. Dan Nabi Musa memilih 70 orang lelaki dari kaumnya, untuk dibawa bersama ke Gunung Tur Sina pada waktu yang telah kami tentukan. Maka ketika mereka digegar oleh gempa, Nabi Musa merayu dengan berkata, "Wahai Tuhanku, jika Engkau kehendaki, Engkau boleh binasakan mereka bersama-sama denganku sebelum ini. Adakah Engkau hendak membinasakan kami disebabkan apa yang telah dilakukan oleh orang-orang yang bodoh di antara kami? Apa yang mereka telah lakukan itu hanyalah cubaan-Mu. Dengan cubaan itu Engkau sesatkan sesiapa yang Engkau kehendaki dan Engkau beri petunjuk kepada sesiapa yang Engkau kehendaki. Engkau jualah pelindung kami, oleh itu ampunkanlah kami dan berilah rahmat kepada kami, kerana Engkau jualah sebaik-baik pemberi ampun. Dan tetapkanlah untuk kami kebaikan dalam dunia ini dan juga di akhirat, sesungguhnya kami kembali, bertaubat kepadamu." Allah berfirman, "Azabku akan aku timpakan kepada sesiapa yang aku kehendaki dan rahmatku meliputi tiap-tiap sesuatu, maka aku akan menentukannya bagi orang-orang yang bertakwa dan yang memberi zakat, serta orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat kami. Iaitu orang-orang yang mengikut Rasulullah Muhammad peace be upon him SAW, Nabi yang ummi, yang mereka dapati tertulis namanya dan sifat-sifatnya di dalam Taurat dan Injil yang ada di sisi mereka. Dia menyuruh mereka dengan perkara-perkara yang baik dan melarang mereka daripada melakukan perkara-perkara yang keji dan dia menghalalkan bagi mereka segala benda yang baik dan mengharamkan kepada mereka segala benda yang buruk dan dia juga menghapuskan dari mereka beban-beban dan belenggu-belenggu yang ada pada mereka. Maka orang-orang yang beriman kepadanya, dan memuliakannya, juga menolongnya, serta mengikut nur cahaya, yang diturunkan kepadanya, Al-Quran, mereka itulah orang-orang yang berjaya. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, wahai sekalian manusia, sesungguhnya aku adalah pesuruh Allah kepada kamu semuanya, diutus oleh Allah, yang menguasai langit dan bumi, tiada Tuhan, yang berhak disembah, melainkan Dia, yang menghidupkan dan mematikan. Oleh itu, berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Nya, Nabi yang ummi yang beriman kepada Allah dan kalimah-kalimahnya, kitab-kitabnya, dan ikutilah Dia, supaya kamu beroleh hidayat petunjuk. Dan di antara kaum Nabi Musa, ada satu golongan yang memberi petunjuk kepada orang ramai, dengan perkara-perkara yang hak dan dengannya mereka menjalankan keadilan. Dan kami membahagikan mereka, Bani Israel, menjadi 12 suku, sebagai golongan-golongan besar dan kami wahyukan kepada Nabi Musa, ketika kaumnya meminta air kepadanya, pukullah batu itu dengan tongkatmu. Maka terpancarlah daripadanya 12 mata air.
Tiap-tiap golongan di antara mereka mengetahui tempat masing-masing dan kami naungi mereka dengan awan dan kami turunkan kepada mereka mana dan salwa. Lalu kami berfirman, makanlah dari benda yang baik-baik yang kami telah kurniakan kepada kamu dan tidaklah mereka menganiaya kami dengan kekufuran mereka, tetapi mereka adalah menganiaya diri mereka sendiri. Dan ingatlah ketika dikatakan kepada mereka, tinggallah dalam bandar ini dan makanlah dari makanannya apa sahaja yang kamu sukai dan berdoalah dengan berkata, wahai Tuhan kami, gugurkanlah dosa kami, dan masuklah melalui pintu bandar itu dengan tunduk merendah diri, supaya kami mengampunkan dosa-dosa kamu. Kami akan menambah balasan bagi orang-orang yang berbuat kebaikan. Maka orang-orang yang zalim di antara mereka menukarkan perintah itu dengan perkataan yang tidak dikatakan kepada mereka. Oleh itu, kami turunkan azab dari langit menimpa mereka, dengan sebab kezaliman yang mereka lakukan. Dan bertanyalah kepada mereka, wahai Muhammad peace be upon him, mengenai penduduk bandar yang letaknya di tepi laut, semasa mereka melanggar larangan pada hari Sabtu, ketika datang kepada mereka pada hari Sabtu itu ikan-ikan, yang menjadi cubaan kepada mereka, yang kelihatan timbul di muka air, sedang pada hari-hari lain, ikan-ikan itu tidak pula datang kepada mereka. Demikianlah kami menguji mereka dengan cubaan itu, kerana mereka sentiasa berlaku fasik. Dan ingatlah ketika segolongan di antara mereka berkata, mengapa kamu menasihati kaum yang Allah akan membinasakan mereka atau mengazabkan mereka dengan azab yang amat berat? Orang-orang yang memberi nasihat itu menjawab, nasihat itu ialah untuk melepaskan diri dari bersalah kepada Tuhan kamu dan supaya mereka bertakwa. Maka ketika mereka melupakan, tidak menghiraukan apa yang telah diperingatkan kepada mereka, kami selamatkan orang-orang yang melarang daripada perbuatan jahat itu dan kami timpakan orang-orang yang zalim dengan azab seksa yang amat berat, disebabkan mereka berlaku fasik derhaka. Maka setelah mereka berlaku sombong takbur, tidak mengambil indah kepada apa yang telah dilarang mereka melakukannya, kami katakan kepada mereka, jadilah kamu kera yang hina. Dan ingatlah wahai Muhammad peace be upon him ketika Tuhanmu memberitahu, bahawa sesungguhnya dia akan menghantarkan kepada kaum Yahudi itu, terus-menerus hingga hari kiamat, kaum-kaum yang akan menimpakan mereka dengan azab sengsara yang seburuk-buruknya, disebabkan kejahatan dan kekufuran mereka. Sesungguhnya Tuhanmu amat cepat azab seksanya dan sesungguhnya dia juga Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dan kami pecah-pecahkan mereka kaum Yahudi itu, berpuak-puak, yang bertaburan di merata-rata dunia ini. Di antara mereka ada yang soleh dan di antaranya juga yang tidak demikian dan kami uji mereka dengan nikmat pemberian yang baik-baik dan bala bencana yang buruk, supaya mereka kembali, bertaubat. Maka mereka kemudiannya digantikan oleh keturunan-keturunan yang jahat yang mewarisi kitab Taurat. Mereka mengambil kebendaan yang hina di dunia ini sambil berkata, akan diampunkan kelak dosa kami padahal jika datang kepada mereka kebendaan yang hina seperti itu mereka akan mengambilnya lagi. Bukankah telah diambil perjanjian setia daripada mereka di dalam kitab Taurat bahawa mereka tidak memperkatakan terhadap Allah melainkan yang benar? Dan mereka pula telah mempelajari apa yang terkandung di dalamnya. Dan juga, mereka mengetahui bahawa negeri akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Tidakkah kamu mahu mengerti? Dan orang-orang yang berpegang teguh dengan kitab Allah serta mendirikan sembahyang, sesungguhnya kami tidak akan menghilangkan pahala orang-orang yang berusaha memperbaiki keadaan hidupnya.
Dan ingatlah wahai Muhammad peace be upon him ketika kami mengangkat gunung Tur Sina ke atas mereka, Bani Israel, seolah-olah gunung itu awan yang menaungi mereka, dan mereka yakin bahawa gunung itu akan jatuh menimpa mereka, sambil kami berfirman kepada mereka, terimalah dengan bersungguh-sungguh kitab Taurat yang telah kami berikan kepada kamu dan ingatlah, amalkanlah apa yang terkandung di dalamnya, supaya kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Dan ingatlah wahai Muhammad peace be upon him ketika Tuhanmu mengeluarkan zuriat anak-anak Adam turun-temurun dari tulang belakang mereka dan dia jadikan mereka saksi terhadap diri mereka sendiri, sambil dia bertanya dengan firman-Nya, bukankah aku Tuhan kamu? Mereka semua menjawab, benar, engkaulah Tuhan kami, kami menjadi saksi. Yang demikian supaya kamu tidak berkata pada hari kiamat kelak, sesungguhnya kami adalah lalai tidak diberi peringatan tentang hakikat tauhid ini. Atau supaya kamu tidak mengatakan, sesungguhnya ibu bapa kamilah yang melakukan syirik dahulu sedang kami ialah keturunan mereka yang datang kemudian daripada mereka. Oleh itu, patutkah engkau, wahai Tuhan kami, hendak membinasakan kami disebabkan perbuatan orang-orang yang sesat itu? Dan demikianlah kami menjelaskan ayat-ayat keterangan kami satu persatu, supaya nyata segala kebenaran, dan supaya mereka kembali kepada kebenaran. Dan bacakanlah kepada mereka, wahai Muhammad peace be upon him, khabar berita seorang yang kami beri kepadanya pengetahuan mengenai ayat-ayat kitab kami, kemudian dia menjadikan dirinya terkeluar dari mematuhinya, lalu dia diikuti oleh syaitan, dengan godaannya, maka menjadilah dari orang-orang yang sesat. Dan kalau kami kehendaki nescaya kami tinggikan pangkatnya dengan sebab mengamalkan ayat-ayat itu. Tetapi dia bermati-mati cenderung kepada dunia dan menurut hawa nafsunya, maka bandingannya adalah seperti anjing, jika engkau menghalaunya, dia menghulurkan lidahnya termengah-mengah dan jika engkau membiarkannya, dia juga menghulurkan lidahnya termengah-mengah. Demikianlah bandingan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Maka ceritakanlah kisah-kisah itu supaya mereka berfikir. Amatlah buruknya bandingan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan mereka pula berlaku zalim kepada diri mereka sendiri. Sesiapa yang diberi petunjuk oleh Allah, dengan sebab persediaannya, maka dialah yang beroleh petunjuk dan sesiapa yang disesatkan oleh Allah, dengan sebab keingkarannya, maka merekalah orang-orang yang rugi. Dan sesungguhnya kami jadikan untuk neraka Jahanam banyak dari jin dan manusia yang mempunyai hati, tetapi tidak mahu memahami dengannya ayat-ayat Allah, dan yang mempunyai mata, tetapi tidak mahu melihat dengannya bukti keesaan Allah, dan yang mempunyai telinga tetapi tidak mahu mendengar dengannya ajaran dan nasihat. Mereka itu seperti binatang ternak, bahkan mereka lebih sesat lagi, mereka itulah orang-orang yang lalai. Dan Allah mempunyai nama-nama yang baik, yang mulia, maka serulah, dan berdoalah kepadanya dengan menyebut nama-nama itu dan pulaukanlah orang-orang yang berpaling dari kebenaran dalam masa menggunakan nama-namanya. Mereka akan mendapat balasan mengenai apa yang mereka telah kerjakan. Dan di antara orang-orang yang kami ciptakan itu, ada satu umat yang memberi petunjuk dengan kebenaran dan dengannya mereka menjalankan keadilan. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, kami akan menarik mereka sedikit demi sedikit ke jurang kebinasaan, menurut cara yang mereka tidak mengetahuinya. Dan aku memberi tempoh kepada mereka, sesungguhnya rancangan balasanku amatlah teguh.
Patutkah mereka ingkar dan tidak mahu memikirkan, dengan fikiran yang siuman bahawa, sahabat mereka, Muhammad peace be upon him tidak sekali-kali mengidap penyakit gila, sebagaimana yang mereka tuduh itu, bahkan dia hanyalah seorang pesuruh Allah, yang memberi amaran yang jelas. Patutkah mereka membutakan mata, tidak mahu memperhatikan alam langit dan bumi dan segala yang diciptakan oleh Allah dan memikirkan bahawa harus telah dekat ajal kebinasaan mereka? Maka kepada perkataan yang mana lagi sesudah datangnya kalamullah Al-Quran itu mereka mahu beriman. Sesiapa yang disesatkan oleh Allah kerana keingkarannya, maka tidak ada sesiapa pun yang akan dapat memberi petunjuk kepadanya dan Allah membiarkan mereka meraba-raba, dengan bingung, dalam kesesatan mereka. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him tentang hari kiamat, bilakah masa datangnya? Katakanlah, sesungguhnya pengetahuan mengenainya hanyalah ada di sisi Tuhanku, tidak ada sesiapa pun yang dapat menerangkan kedatangannya pada waktunya melainkan Dia. Huru-hara, hari kiamat itu amatlah berat, menggerunkan makhluk-makhluk yang ada di langit dan di bumi, ia tidak datang kepada kamu melainkan secara mengejut. Mereka bertanya kepadamu seolah-olah engkau sedia mengetahuinya. Katakanlah, sesungguhnya pengetahuan mengenai hari kiamat itu adalah di sisi Allah, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Katakanlah, aku tidak berkuasa mendatangkan manfaat bagi diriku dan tidak dapat menolak mudarat kecuali apa yang dikehendaki Allah dan kalau aku mengetahui perkara-perkara yang gaib, tentulah aku akan mengumpulkan dengan banyaknya benda-benda yang mendatangkan faedah dan tentulah aku tidak ditimpa kesusahan. Aku ini tidak lain hanyalah pesuruh Allah, yang memberi amaran, bagi orang-orang yang ingkar, dan membawa berita gembira bagi orang-orang yang beriman. Dialah Allah, yang menciptakan kamu semua dari hakikat, diri yang satu dan Dia mengadakan daripada hakikat itu pasangannya, diri suami isteri, untuk bersenang-senang, bertenang tenteram satu diri kepada yang lain. Ketika suami mencampuri isterinya, mengandunglah dia dengan kandungan yang ringan, serta teruslah dia dengan keadaan itu ke suatu waktu. Kemudian ketika dia merasa berat, dan menaruh bimbang, berdoalah suami isteri itu kepada Tuhan mereka, dengan berkata, sesungguhnya jika engkau, wahai Tuhan kami, mengurniakan kami nikmat yang baik, tentulah kami menjadi orang-orang yang bersyukur. Kemudian ketika Allah mengurniakan kepada keduanya nikmat yang baik, sebagaimana yang mereka pohonkan, mereka berdua menjadikan sekutu bagi Allah dalam urusan wujudnya nikmat yang dikurniakan Allah kepada mereka. Maha suci Allah dari apa yang mereka sekutukan itu. Patutkah mereka sekutukan Allah dengan benda-benda yang tidak dapat menciptakan sesuatu pun, sedang benda-benda itu sendiri diciptakan? Dan benda-benda itu tidak dapat menolong mereka dan tidak juga dapat menolong dirinya sendiri. Dan jika kamu, hai kaum musyrik, menyeru benda-benda itu untuk memperoleh petunjuk daripadanya, mereka tidak dapat menurut menyampaikan hajat kamu, sama sahaja bagi kamu, samada kamu menyerunya atau mendiamkan diri. Sesungguhnya benda-benda yang kamu seru selain Allah adalah makhluk-makhluk seperti kamu. Oleh itu, cubalah menyerunya supaya benda-benda itu dapat memperkenankan permohonan kamu, kalau betul kamu orang-orang yang benar. Adakah benda-benda yang kamu sembah itu mempunyai kaki yang mereka dapat berjalan dengannya, atau adakah mereka mempunyai tangan yang mereka dapat memegang, menyeksa dengannya, atau adakah mereka mempunyai mata yang mereka dapat melihat dengannya, atau adakah mereka mempunyai telinga yang mereka dapat mendengar dengannya? Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him,
Panggillah benda-benda yang kamu jadikan sekutu Allah, kemudian kamu semua jalankan tipu daya terhadapku, serta jangan pula kamu bertangguh lagi. Sesungguhnya pelindungku ialah Allah yang telah menurunkan kitab Al-Quran, dan Dialah jua yang menolong dan memelihara orang-orang yang berbuat kebaikan. Dan benda-benda yang kamu sembah selain Allah, tidak akan dapat menolong kamu, bahkan tidak dapat menolong dirinya sendiri. Dan jika kamu menyeru benda-benda yang kamu sembah itu untuk mendapat petunjuk daripadanya, mereka tidak dapat mendengarnya dan engkau nampak benda-benda itu memandangmu padahal mereka tidak melihat. Terimalah apa yang mudah engkau lakukan dan suruhlah dengan perkara yang baik, serta berpalinglah, jangan dihiraukan orang-orang yang jahil, yang degil dengan kejahilannya. Dan jika engkau dihasut oleh sesuatu hasutan dari syaitan, maka mintalah perlindungan kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mendengar, lagi Maha mengetahui. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, apabila mereka disentuh oleh sesuatu imbasan hasutan dari syaitan, mereka ingat kepada ajaran Allah, maka dengan itu mereka nampak jalan yang benar. Sedang saudara pengikut, syaitan-syaitan, dibantu oleh syaitan-syaitan itu dalam melakukan kesesatan, kemudian mereka tidak berhenti-henti melakukan perbuatan yang sesat lagi menyesatkan itu. Dan apabila engkau, wahai Muhammad peace be upon him, tidak membawa kepada mereka sesuatu ayat Al-Quran, sebagaimana yang mereka kehendaki, berkatalah mereka, secara mengejek, mengapa engkau tidak bersusah payah membuat sendiri akan ayat itu? Katakanlah, sesungguhnya aku hanya menurut apa yang diwahyukan kepadaku dari Tuhanku. Al-Quran ini ialah panduan-panduan yang membuka hati dari Tuhan kamu dan petunjuk serta menjadi rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dan apabila Al-Quran itu dibacakan, maka dengarlah akan dia serta diamlah, dengan sebulat-bulat ingatan untuk mendengarnya, supaya kamu beroleh rahmat. Dan sebutlah serta ingatlah akan Tuhanmu dalam hatimu, dengan merendah diri serta dengan perasaan takut, melanggar perintahnya, dan dengan tidak pula menyaringkan suara pada waktu pagi dan petang, dan janganlah engkau menjadi dari orang-orang yang lalai. Sesungguhnya mereka, malaikat, yang ada di sisi Tuhanmu tidak bersikap angkuh, ingkar, daripada beribadat kepadanya dan mereka pula bertasbih baginya dan kepadanyalah jua mereka sujud.